shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni, December shata 21 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, Maji ta, praw 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni, hkai rem lamang, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga hte, hpang jahtum, yungwi shawawm hkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkai ga rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rem machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta gaw, hkauna dan la ngut ai hpang na, Ihku hpundu ni hpe, ga kata de shawt galau shayet bang ai gaw, namhpun a matu gade daram akyu jaw ai lam hte seng nna, garan kachyan ya mayu ai. Anhte a Myanmar mungdan hta shara shagu na daram, hkauna galaw sha nga ga ai re. Hkauna dan la ngut ai hpang, Ihku kaw na mam ni hpe sharun la ngut ai hpang, Ihku ginlang ni hpe bai akyu jashawn jai lang ai lam galaw ga ai rai tim, masha shagu grai wa dam lada ai hku nna, akyu jashawn jai lang ai lam gaw n nga ai hpe mu lu ai. Masha nkau mi dumsu nga shat shatai lang ai, nkau mi hkai n mai hkai ai shara hkan jai lang ai, nkau mi yi wa yi hkyap zawn re ginsum hta shangu galup lang chye ai. Jak rung nkau hkan yi hku hpe jai lang nna, mai sau pa ni galaw lang ai rai tim, grai wa bungli byin hkra rai, akyu jashawn jai lang ai lam n nga ai hpe maram lu ai. Nkau shara hkan mam dan la ngut ai hpang, yi hku hpe shara kapat maza tai ai nga nna, wan nat kau ai ni mung nga ai. Nkau mi gaw wan nat kau ai dap hpe namhpun hku nna bai jai lang chye ai ni mung gaw nga nga ai. Mam dan, mam sharun la ngut sai, yi hku ginlang, yi hku hpundu daw ni hpe, grau akyu nga ai shara hta, n chye akyu jashawn jai lang ai rai yang, hkauna pa hta shayet shatsam da nna, namhpun hku bai jai lang ai rai yang mung, cellulose, lignin hte dap namhpun dat ni madung jaw ya lu ai rai nna, sulfur hte silica ni mung kaji kajaw lawm nga ai. Dai majaw, yi hku ni hpe shara kapat maza tai ai ngu wan n nat kau ai sha, ga kata shawt galau bang nna, yet shatsam lang ai gaw, namhpun kaja hku bai akyu hkam la lu mai nga ai. Yi hku hpe namhpun bai shatai lang mai na ladat lam ni hta, hkai sun hta bang mayu ai rai yang, yi hku ginlang ni hpe a mani rai hkra, atawk ahkak mani kau nna, hkai sun a ga kata de bang ya mai ai. Hkai sun kaba galaw ai ni a matu, bungli law ai zawn rai tim, hkai sun nau n dam ai, kaji kajaw galaw ai ni a matu, yi hku ni hta mahkawng la nna, shayet shatsam bang lu ai rai yang, ga sau namhpun kaja tai nna, grai akyu nga na re. Hkauna galaw sha ai ni mung, mam dan la ngut ai hpang na, yi hku ni hpe ga kata de shawt galau shayet bang ya lu ai rai yang mung, ga sau namhpun kaja tai nna, akyu hkam la lu na gaw, teng sha rai nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai yi hku ginlang, yi hku hpundu daw ni hta e, cellulose 34%, hemicellulose 29%, lignin drap pawng 11%, dap dat 39% ni rawng ai lam, sawk sagawn hpaji ninghkring ni tang madun da ai hpe mu lu nga ai. Shawng de gaw masha n-gun hte mam dan mam mu rai galaw ai rai tim, prat dep wa sai ya prat na aten hta, jak hte mam dan mam sharun, mam mu galaw ai masha she law wa nga sai. Jak hte mam dan mam sharun la ai mung, hkauna pa hta yi hku hpundu ni grai law ngam taw ai re. Dai yi hku hpundu daw ni hpe majoi mi n kabai kau ai sha, hpang kalang mam bai hkai ai shaloi, namhpun kaja tai na matu, akyu jashawn jai lang chye ga. Yi hku ginlang hpe hkai n mai hpun ni madi dat lu na matu, hkai n mai hkai ai shara hta akyu jashawn jai lang chye ni mung nga nga ai. hkauna pa hta bai shawt galau bang mayu ai rai yang, mam dan la ngut ai hpang, bat lahkawng laman, lama lahkawng sung nna, shawt galau bang da ai rai yang, ga kata nbung pru shang kaja ai hte, hpang kalang mam bai hkai ai shaloi, namhpun kaja lu shangun nga ai. Shawng na mam dan la ngut ai ten hte, hpang kalang na mam bai hkai na lapran aten laman, shata mi daram tawn da yang, grau kaja ai lam, sawk sagawn lam galaw da ai ni, hpaji jaw tsun da ai hpe mu lu ai. Yi hku ginlang rai yang, atawk daw kau nna rai rai, yi hku hpundu daw rai yang, na htai hte shawt nna rai rai, ga kata de shawt galau bang nna, hka len bang ya lu ai rai yang mung, yi hku ni a ntsa, akyu jaw hkrung kanu ni law law majaw rawng wa chye nga ai. Yi hku mung grai lawan ai hku yet ai hte, namhpun tai nna, mam sha n rai, hkai n mai bai hkai ai shaloi, hkai n mai hpun ni hpe lusha n-gun dat jaw ya lu nga ai. Hkai n mai hpun ni hpe gung shabyin jahten kau shangun chye ai, ga kata na, dat nsa hpan nkau mi hpe mung jahkoi jasan kau ya lu ai, ga madi dat hpe aten galu jaw ya lu ai. Dai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, grau nna hkai lu hkai sha lam hpe myit lawm nga ai ni, mam dan la, shu la ngut ai hpang, majoi jan taw ai yi hku ginlang, yi hku hpundu daw ni gaw, akyu jashawn jai lang chye rai yang, hkai sun a matu, hkauna a matu, hkai n mai hpun ni a matu, grai akyu rawng ai, shingra namhpun rai nga ai. Dai ni na zawn, hpa mung hpa grai manu hpu la nga ai ten, yahkak lam law la nga ai ten hta, tinang kaw nga nna, akyu jashawn jai lang mai ai arung arai ni hpe, majoi ni n lahpawt kau ga, aten jaw ra ai, lakawn ai hpe madung n tawn ai sha, akyu rawng hkra, amyat lu hkra, akyu jashawn jai lang chye ga ngu, n-gun jaw tsun mayu ai. Shiga madat, nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai, shim lum ai hte, galaw lu galaw sha, hkawm sa lu nna, awng dang lam hpe hkam la lu mu ga law. Ya matut nna, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Are Jinghpaw lamang hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng e, Hkristu Madu a ngwipyaw simsa ai hte shakram nngai. Dai ni anhte jawm sumru akyu hpyi nna ga baw hpe, The Faithfulness of God, Karai Kasang a sadi dung ai lam, ngu nna la da ga ai. Anhte kamhpa shamyet shanat ai Karai Kasang gaw mai kaja nga ai sha n rai, sadi dung nga ai. Karai Kasang gaw nang hpe kaja dik ai asak hkrung lam de woi sa lu ai hpe nang shadan tup n kam ni yang gaw, nang shi a myit ra ai lam hpe tam na n rai sai. Na a sutgan ni hpe mung shi a lata hta nang ap da na n rai nga ai. Shi nan hte rau shanu ning ngai nga ai hpe mung nang hkam sha lu na n rai sai. Hpilipi laika daw kaba 1 kaji 6 hta mung, nanhte hta e mai kaja ai amu galaw hpan ai wa gaw, Yesu a nhtoi du hkra, dai hpe shasup shatup ya na ra ai, ngu nna ngai myit nawng nga nngai law, nga nna kasa Pawlu tsun da nga ai. Dai hte maren, Roma ni kaw shangun dat ai laika hta mung, ga sadi jaw da nga ai, daw kaba 8, daw kaji 28 hta. Dai rai nna, shakyet tawn da ai hte maren, shaga la ai hkrum ai ni ngu ai, Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara, yawng mayawng mai kaja hkra jawm mabyin wa sai, anhte chye ga ai. Na Karai Kasang gaw nang hta hkra sadi dung ai, nang hpa mi galaw ai rai tim, na a matu shi nang hte rau rai na ra ai. Shi a sadi dung ai lam gaw nang galaw ai bungli ni hta n kan ai. Nang kaw na shi ra sharawng ai lam gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi a mai kaja ai abu asi ni hpe shapraw ya mayu ai, sharawng ai salum sha rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a sadi dung ai lam hpe nang n chye ai sha nga na matu hpan da hkrum ai n rai. Na prat a li la ai lit hpe nang hkrai atsam hte sha hkum hpai nga na hpe Wa Karai n yaw shada da ai. Shinggyim masha ni gaw shanhte a ga sadi ni hpe rung na re, Karai Wa gaw shi ga sadi hpe galoi n run ai. Tinang a dinghku masha ni hte manaw manang ni, nang shanhte hpe ra ai aten n nga chye ai Karai Kasang gaw na a matu galoi mung nga nga ai. Na a prat de hkum lam gara daw hta nang hkrai rai nga ai ngu nna hkam sha ai kun? Na a ntsa tawn da ai Karai Kasang a tsawra myit gaw nang kabye hkawm masa nga ai aga hta grau ngang gang nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a sadi dung ai hpe bai htan ya u, nang makawp maga la n lu ai, nang karing lam n nga ai na a prat daw chyen ai ni hpe shangan shagan ya na matu, shi a ga sadi hta ap da u. Shinggan hte na a makau na mungkan a mabyin matsa ni hpe yu dat u. Nang grai kam shamyet ai lam ni hpe myit dum dat yu u. Na a myi hte mu lu, na a myit hta hkawn ai lam ni mahkra hta Karai Kasang a ga sadi dung ai lam grau nna gring nga ai hpe dum u. Na a karaw lawan hta Karai Wa hpe grau tsawra, shi hta grau kamhpa ai myit law chyat wa u ga, Karai Kasang a ga sadi nang hta dik wa u ga, ngu nna akyu hpyi u. Na prat hpe bai dinglik yu u, gara daw hta n shim ai zawn hkam sha ai kun? Kaning re ai matsa lam ni gaw na myit masin hpe n-bung laru hte hkalyen e kawu shaboi ai hkrum ai zawn nga, hkam sha shangun ai kun? Na prat gara daw hpe ngang gring nga shangun mayu ai kun? Kadau kadap nga hkam sha nga ai na a myit masin a jut shara ni hta Karai Kasang a ga sadi gring nga na matu, chyoi pra ai Wenyi gaw karum hpyi u. Sadi dung nga na ngu ai shi a ga sadi hta kam shamyet lu na atsam Karai kaw hpyi u. Nang hpe n pyaw n ngawn byin shangun ai na prat a daw chyen ni hte simsa ai chyeju hpe gara hku jaw ya na masin nga ai kun, ngu nna Karai Wa hpe san yu u. Asim sha nga nna, shi a nsen hpe mada u. Nang na lu ai lam ni hpe ka masin da u. Akyu hpyi sumru hpawng hta lawm ai ni yawng, Wa Karai a sadi dung ai lam hpe tatut hkam la nna, ngwipyaw kabu gara nga mu ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Kumhtung Seng Ra mahkawn da ai, Salum Chyinghka ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse Jau Aseng deng 105 gaw shanu nga ai Francisca Maran Ying Sau kaw nna, shawng de Loi Dang kaw nga lai wa nna, ya Wa mung kaw du nga ai Aning Nu Ze hpe grai marit myit dum ai hte, Aning galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai hte, myit dum nga ai ya ten Miwa mung jep hpang kaw du shanu nga ai, Wa Bawk hte Nu Bawk yan, Karai Kasang a chyeju hte galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Aseng, Maria Sara Ninghtawng, Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hkunghaw kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk pa kaw nna, lai wa sai ten, anhte Banghkung Yang mare kaw hpaji sharin ya lai wa sai, chyeju madu Sara Mahka Naw Tawng, ya ten hta amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, sara ntsa, Karai Wa galoi mung bausin makawp maga ya ai chyeju shingni npu hta, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, akyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Sara Bosco Mahaw La Byen hte, Aning Monica Mangshang Sawng Sawng nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sai magam bungli lam ni hta awng dang lu mu ga, Karai Kasang galoi mung bawsi makawp maga ya ai chyeju shani npu hta, sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng Hpalen mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ya ten hta mung masa n pyaw ai majaw, ru yak jam jau hkrum let, myit kaji karen hkrap madai nga ai nu wa hpunau ni hte, kawsi hpang gara hkrum sha nga ai ni yawng hpe, Wa Karai Kasang galoi mung bawsi makawp maga, lanu lahku ya nga let, Hkrismas a mying ngwi simsa kabu gara ai chyeju hkam la lu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat ni yawng mung Hkrismas a ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu let, mying ngwi simsa ai hte madat hkam la lu ga matu, Salum Chyinghka ngwi mahkawn hpe shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai gaduk ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-45-1-5477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.